Saer oedd yr Iesu. Saer oedd yr Iesu. Gweithio'n siop oedd ei fam, ac yn bytlins oedd ei dad o yn yr ha. Roedd gan y cradur weithdy tu ôl i festri Capal Salem, a digon symol oedd ei waith o, os cofiau'n iawn. Mae'r gweithdy yn o hyd ac yn llawn o blydu geriach, i fod o fel y capel di hen gau. Mi farwodd gaea llynadd, ar ôl noson yn y meitar, yn yfad sianti yn y gongol ar ben ei hun. Mi gath hartan ar y pafin, a fan ar oedd o bora wedyn wedi marw rhwng ffrynt a drws y tŷ. Mi welodd mam yn dilyn post, mae ym Mangor oedd y cnebrwng. Angladd breifat, dim ymyna. Ac mae sôn fod o'n filioner a fynta wedi byw ar ddim drwy ddyddiau, a bod y pres di mynd at gefndar drawn Stoc. Pan o'n i'n blant, dwi'n hannar cofio gweld y tylla yn ei ddwylo, pan fyddai'n cynnig fferins o'i overalls. Y tro dwytha nes i weld o, roedd o'n hercian lawr stryd llygod. Dwi'm yn meddwl nath o'n nabod fi deud gwir. Roedd ei groen o'n llac a melyn, ac ogla piso yn ei ddilyn, ac na, nes i'n am traffath deud helo. Saer oedd yr Iesu. Dim bod ots am hynny bellach. Hyn beth rad oedd ei arch o, glywis i.